Hai takhurok bukhurok, phaidi chwng tini kaisa kothoma bwsate khwnai nalaiyanw. Abo kothoma phano kereng kothoma ya. Kaisa jat bastob gotona, sotto gotona no abono tei norokno kaisa share khaina muchungkha. Hwnkhe phaidi chwng leryawi khwnalaima digi thanglaiyanw. Kok kha bo se, chwng jotono saimano haiya da, ha saka to kwbangma borok tongo, hwnkhe kwbangma borok bising kaham tongo, hamya tongo, hwnkhe kwbangma nangkukma nangkukya bo tongo, borok phano wngkha jesa phano wngkha ta. Kok khe mo se, abo hwnkhe bwkhwnai kuphurrok bai bukung kolokrokni kok se do, abo keboni ya, tabuk romdi Ingresrok bai Wansarokni kok. Bahai hwnkhe abo omo hai, salsa Americani sahebrok, Ingresrok ta bwkhwnai kuphur, khwnai kuphurrok, borok salsa Bharoto phaikha phu, chini India hao Bharoto phaikha phu. Tei phaimani bisingo borok puila phaiwi haphaimani hwnkhe Kolkata o, Poschim Bongo ta, West Bengal o, Kolkata o borok phai haphaikha. Hwnkhe borok Kolkata o phai haphaiwi borok kaisa borokni jormo bo nukya. Achai phangchini, cherai phangchini, borok nukyano nukphaimano twi kaisa norokno sana muchungkha. Ingresrok bai Wansarokni kok. Tar mane na Khristan bai Hinduni kok ta, abo hai se. Kok khe mo se, hwnkhe borok salsa India o haphaiwi West Bengal o, Poschim Bongo o, Kolkata o phaiwi haphaikha hwno. Thik borok aborok saimaya, bong deso achol kwrwi, obos kwrwi, loi kwrwi, borok aro abo hairok khebo khlaijakya ba borok nukya. Borokni siri siti chuchu borok rajni simi borok abo hai khebo khlaiwi nuk nukya. Khe borok Kolkata o phaiwi kaisa mwtai nuk phaikha phu. Mwtai hwnkhe tamo mwtai hwnmale Biswakarma hwnmani. Tak chini Tripura rogo, chini India rogo chwng khlai tongya diba, North East rogo Biswakarma puja ta. Hwnkhe borok Biswakarma rok hwnwi saimaya, borok phaiyo Kolkata o phaiyo nugri phaikha hwno. Nukha hwnkhe tamo khe borok achono chajak kha phu, khub nasing naikha phu. Hwnkhe borok Wansa rokno swngkha phu, a khwnai kuphurrok, a Ingresrok, "Norok omo tamo khlailai tonglai sla?" hwnwi swngkha hwnta. Khe, "O, chwng khai mo mwtai khlai tong ta, puja khlaiwi tongo, bono bokti khlaio, aradhona khlaio, khulumbo, prayer khlaio, surio," hwnwi sakha hwnta. Hwnkhe bini mung tamo, mwtaini mung hwnwi swngkha phu. Hwnkhe Wansarok sakha pho, "O mwtaini bumung hwnkhe Biswakarma." Khe Biswakarma abo world ni tai, Ingreji bai English rok hwnkhe world ni, Biswakarma mwtai, world ni Biswakarma mwtai. Hwnkhe bo tamorok khlai, tamorok khlaiwi man hwnwi swngkha phu. Hwnkhe a Wansarok sakha pho, "Omo khe kol kobja, machine, jontropati, nini je kunu machinery, machine jatiyo, current jatiyo, nini gari gura, plane, train, je kunu manwi kol kobja, abo hai ostro sostro, joto amtwi rokno swnamnai abo hai mwtai. Tai bo se aborokni malik nokphang, bini bumungno Biswakarma. Bono obo joto gari gura, plane, train ni pode pod, nini ostro sostro pode pod rokni malik nokphang bono Biswakarma. Bono swnamo," hwnwi sakha phu Wansarok. Sakha hwnkhe a Ingresrok abono khwnawi belai khe mwnwi lai khe phu, ha, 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 ha khe mwnwi lai khe hwnta. Hwnkhe ulo khe Wansarok lachijak kha phu. "Tamo chwng norok tamo mwtai hwnwi swngkha, chwng Biswakarma hwnwi sabo norok mwnwi sala chwngno," hwnwi Wansarok a Ingresrokno swngkha phu. "Norok chini kok chaya hwnkhe, chini answer, chini uttor chaya hwnkhe, norok chwngno aboni upojukto answer riwi, uttor riwi, aboni kok phil riwi chwngno kwlang di. Hai khe chwngbo norokni kokno khwnanai maninai. Tobo chwngno tei bengaiwi ta mwnwi," hwnwi Wansarok khai kusu jolijagwi se tongkha phu. Borok to Ingres rok to mwnwikha, borok khe bengaijak tongwi mwnwijak twi ma tongkha ta wansa rok khe. Alo khe Ingres rok sakha po, daikhe hwnkhe kok khe mose, hwnkhe tabuk norokno o machine jontro patini joto malik nokphang norokni je Biswakarmano tabukno gari swnam rwphaidi hinla dagila, tabukno gari swnam rwphaidi, plane swnam rwphaidi hwnwi ostro sostro kol kobja joto jontro pati swnam rwdi hin dagila sala bo tabuk swnam de rwphaiman naigrana hwnwi hinkha po Ingres rok. Hwnkhe no wansa rok wanajakha po, bokhorok ma puklaikha po, agi thwk rwi phano borok thwk kha khna ta. Tar mane borok aboni answer manya kwrwi. Aboni bagwi borok a Ingres rok bai hinjakha hwno, tabuk nwng mwtaino dagidi bo abo hai machine jontro gari gura swnam rwphaiman naigrana bo tumung tabukno abo hai khe swnamwi rwma khe le chwngbo bono Isor hwnwi khulumnai hwnwi sakha tei Ingres rok. Hwnkhe aphuru hwnkhe no wansa rok belai khe wanajakha, nangjakha po. Hwnkhe ba chwng aboni, aborok le chwng manya hwnwi wansa rok sa po. Hwnkhe manya khe norok bahai khe bono mwtai hwnwi Biswakarma hwnwi khulumlai tong. Chwng borok rok se mwtaino tago, o mwtai rok chwngno takya hwnwi sakha hwnta. Chwng se hano tago, ha chwngno takya hwnwi sakha po a Ingres rok. Chwngno tabukno gari swnam ridi, plane swnam kwlang di, nini jontro pati machine jontro joto swnam ridi kwlang di hwnwi chwngno dagila. Chwng tabukno norokno phat phat jotono swnamwi kwlang thangano hwnwi a Ingres rok sakha hwnta wansa rokno, Kolkata ni wansa rokno. Tei norok bahai khe hano bo se machine ni nokphang malik hwnwi khulum tong. Hwnkhe chwng se hano tago, ha to chwngno takya. Hwnkhe ulta se wnglai tongkha. Hwnkhe chwngno le tabukno gari swnam di hwnwi dagi, chwng tabuk gari swnam kwlangnai, phunuknai hwnwi sakha tei Ingres rok. O gari ba chwng se swnam bwlwi, o plane ba chwng se swnam bwlwi, o train rok, rel gari rok, nini kol kobja, machine jontro pati, ostro sostro bo jotono chwng mang se swnam bwlwi, abo to ha swnamya hwnwi sakha hwnta a Ingres rok, a wansa rokno, Kolkata ni wansa rokno. Aphuru khe wansa rok kubuino nangjakha po, thikno norokni abo answer, norokni result, norokni je kok phil uttor, abo belai nangmani no. O hano le tabuk swnam ridi phano bo swnam le manya, tamkhe chwng borok se swnam bo. Khe aboni bagwi Ingres rok je samano o Kolkata ni wansa rok borok nangjakha po. Hwnkhe no, hwnkhe tabuk chwng bono khulummani cha se chaya, hwnkhe chwng tabuk bahai khe tamo khe chanai hwnwi se tamo wansa rok a Ingres rokno hwnkhe sakha hwno. Chanani ba tamo, chwng ba chini deso chini hao omo hai nukbo nukya, kha bo khaiya, sai bo manya, si bo siniya, tabuk se oro se phai nukhe norokni India hao hwnwi sakha hwnta. Tamo khai ba chwngno giyan rinai, chwngno buddhi rinai, chwngno joto kisu khlainai ba, o kuchugo tongnai upor wala ta hwnwi sakha hwnta. O God, Lord, Mighty, o Ishwar Bhagwan, Probhu, je Kaitor, abo se chwngno giyan sikha riwi chwng abo hai khe swnam bo swnamwi mano, phiya bo ha le chwngno giyan sikha riya, bo le chwngno abo hai khe chubawi swnamwi maya hwnwi sakha po. Abo khe Kolkata ni wansa rok belai khe nangjagwi, hwnkhe tabuk chwngbo norokni logino thangsinai, norok je khlaimani abono khlaisinai hwnwi a wansa rok bo a Ingres rokni kokno borok bo yachagwi nakha po. Hwnkhe aphuru mani simino Kolkata o kwbangma wansa rok abo hai soto soto hajar hajar lokho lokho wansa rok Khristan wngwi thangkha po. Norok baksa hinano bodo thangwi nuk tongwi ahai wngwi hinwi, phiya ba chwng nugo. Sorgo tongo, jotono chwng bisas khlai, sabkhe sorgo nukha ba, kebo nukya haiya da. Chwng jotono saimano, Delhi tongo, chwng kebo nukya, Delhi tongo hinwi bisas khaio. Aboni bagwi omo hai rokno bo norok bisas khlai di. Aphuru mani simi se Kolkata ni wansa rok, Poschim Bongo ni wansa rok, borok soto soto hajar hajar wansa rok Khristan dormo khlai kha. Khristan dormo bo abo wansa Tipra kwrwi, Ingres kwrwi, aro jotono tongo hai se kok. Dormo jotoni bagwino, Ishwar jotoni bagwino, sorgo jotoni bagwino. Boni bagwino khajani takhuk bukhurok, norok bo uansuk di, norok bo chinta khlai di, abo nangma de nangya de, kubui de tatal de. Hwnkhe chini borokni slai wansarok se swkang, borok se swkang Ishwarno mano, Kaitorno mano, borok se swkang Jisuno mano. Chini Tripura bo chwng o swkang se hinma hai. Phiya ba Kolkata rogo, a je Poschim Bongo rogo hwnkhe Ingres rok borok phaiwi yapri kaphaimani, barok phaimani, borok yapri bok phaimani se Kolkata o. Aboni bagwi Kolkata rok develop wngo, unnoti wngo, tabuk o Poschim Bongo rok develop wngo, unnoti wngwi chwng sai tongo borok. O Ishwar Bhagwanni hamari, ashirbad. Chwng Tiprasa rokni slai swkang phano wansa rok borok swkang Ishwarno mankha, Jisuno mankha, Kaitorno mankha. O kok se norok nang share khlaina muchung norok bai. Aroni bising ani o satani rogo chaya tongkha norok nakardi. Chama rok tongkha norok ano like, comment tai subscribe bo khlaidi takhurok bukhurok. Omono tini norok nang kaisa sanani muchungkha, Biswakarma chwng jotono khlaio. Dormo joto dormono kaham, Bhagwan Ishwar jotono kaham, phiyaba borok se hamya. A kokno se ang sanani nai. Thik, thik. Aboni bagwi borok se hamya, dormo jotono kaham. Joto Ishwar Bhagwan, joto Mahapurush bhokto, borok jotono kaham, phiyaba borok se hamya. Aboni bagwino je Ingres rok borok phaiwi nukha, hwnkhe borok wansa rokno sakha, Ishwar Bhagwan gyan sikha riwi se chwng omorok khlai mano, phiyaba bo gyan sikha riya khe chwng manya, phiya bo hanola tabuk dagi pham bola khlai le ri manya hwnwi sakha bo. Hwnkhe abono bwswk jorano salai sini phaidi, hwnkhe jotono no hambai, hwnkhe norok jeta uansuk di, abo hai rok kai kaisano chariwi sao, kaisano chariya khai sao rok hwnwi ta uansuk di. Tamo khe abo kubui, jat kubui soito gotona, bastob kokno sang norokno sao. Hwnkhe norok noda nukha hin phano ang to nukya, hai phano boyo ma porio, Anando Logo ma porio, magazine rogo ma porio, kwbangma general knowledge rogo ma porio. Norok bo pordi, boi pustok, nini dhormo grontho, nini sastro, je kunu pordi norok gyan sikha lab khlai mananw. Hambai aswkno jotono no kwcharwi yapharo, hai khe chwng norok bai malai pheni phaidi. Ulo ang norokno teibo abo hai nangmani chwng general knowledge kokrok mwnwi kothok koktang kothoma rokbo chwng khwnalainani hambai.